ka Cimusuan munyi siap betul. Waduh, luar biasa. Pesaut masih apa sih? Cek, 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 petau, kan? Cek, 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 petau, kan? Iya, pesaut masih. Iya, kan? Cek, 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 terus, gitu. Cek, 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 terus, gitu. Siap, pancing mu. Ini mula pemuda kreatif. Luar biasa. Oh, siapin kéné. Do, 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 do. Oh, munyin apa tawang tuh? Apa tuh? Munyin cang. Iya. Yang munyin siapa bukan kena sedang. Béda ci masebang dueg makenang. Nggih. Dini nah dueg-dueg makenang, ci dini ngene sebang dueg. Sing sebang dueg. Bisa, Ci. Coba, coba, coba. Édéng. Nah, coba. Yang mula seken ci dueg makenang édéng men. Saya juga menang. Nah. Coba. Adi asli itu main siapa dia? Bisa sih. Coba, coba. Ya, gaul, saya bungut itu, ya. Barong, barong. Bisa, ci ke barong. Cang, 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 selang, ini selang. Eh, wasé bisa menggamel, tengil lemong dia. Nah, sehingga mau minum beraktivitas ajak si Koko, Suli Mara, mau sebetul. Nah. Sebetul, Suli Mara. Ini nak tegah apa, nih? Tengileng, boy. Tombén nepuk bojog yang kucit menggamel. Sang Arjuna. Pengawas. Nyén Arjuna. Jangan. Méh, méh, satu. Sing Arjuna ya. Apa? Nakula. Nakula apa? Nakula majeneng lah. Apa nih? Biasa, Mas, ini. Eh, bisa aja besik. Aduh, kadén cuma jangir nih. Jedong, nyeng, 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 nyeng. Ini lo, boy. Iya, Ratu. Né bepagawan sing usaha dan tabah. Wah, sing bisa tengil, boy. Barong cang ora bisa. Barong apa sing bisa? Barong ket. Barong ket. Ket, barong ket. Ada ket-ket. Kelipi sama kata deh, ya. Barong ket, barong ket, barong ket. Santekan barong lendris tuh. Jadi barong ket. Cigel, cigel. Barong ket. Yén barong ket tuh berarti dikenang malu. Yén barong belendris atau barong bangkung kira malu dia mulai. Ada sing ngigel nyama gamel. Eh, kendangné nganggo panggul masih. Engké modélné. Engké modélné. Eh, ini barong bangkung apa barong ket? Barong ket. Jadi barong barong bangkung ngalih ci né. Ya, ya, ya. Ci barong ken orahang né. Nah, jangan takon. Barong ken ngalih. Nah, ci barong ya, Mak. Barong-barong ken berarti. Yén barong kéné, barong macan ya kan? Eh, bojog cicang ngigel. Tegang, woi. Beda aja ke pesu né. Barong ken, barong ken. Oke, oke. Tawang ci barong ken? Oke. Patuh, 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 patuh. Tuk, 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 tuk. Itu masih ngomong menggambar sih. Barong ken, apa cara mendekas aja. Gitu. Nah, barong ken, barong ken. Mas Becak. Hah? Mas Becak. Mas Becak itu. Tapi yo, Pak Cicip, eh. Oh, cang, cang koné beli tuh. Ajak PKB kayak nih. Ya. Duh, betul aku ah. Ya! Beda aja bisa. Semua sih bisa-bisa cang man jodoh, eh. Heh. Gianyar! Woi, Gianyar bersatu. Nah, ini bisa-bisa cang. Apa senggol dong, metutup senggol, eh. Peduk, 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 Pak, duk, duk. Ya, ya, Pak. Né amah cakep bungkul, né. Benar cakep besuk. Lah, lah, lah. Semangat, mulai kita bermain gobak. Selalu. Ci lebih munyi, benar mulai. Peduk, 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 Pak. Matiang, matiang, matiang. Dum, dum, lacur, Ci. Pungulan kenu. Barong meju. Ada yang cing abot kucit, mai. Tadi ke. Tengok negen nu, ijo kali awak nih. Cang kali awak. Nah, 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 barong jangan ngap. Lah, barong cang. Pas di marok ngabok. Ngelah ci barong, ah. Ada ukut. Cara manakan ibi. Bawa ke pus bungsa dari sana. Sinduk sajan mai sing lah barong. Barong cang lep. Barong lep punya ternyata. Minum barong cang. Sila barong. Dia ci macam-macam nih, kena juara satu nih. bangé wuk bareng ya. Hobi to. Eh, to apa to? Adi bungut sih orang tatak nih. Ini barong, anu, anu, anu. Barong apa nih? Nasi kotak. Adi barong nasi kotak? Nih, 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 nih. Tatak, nasi kotak. Nih, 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 nih. Tatak, nasi kotak, itu. Duh, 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 gitu kayak. Jadi gini kayak. Apa? Apa? Arjo kayak. Ah, itu mana tuh? Arjo? Arjo kayak. Langsung kayak konser PKK minjepin. Oh, gitu. Yén bakti yang beuwenan. Anu ke beli daman. Sayang, tadi beli sing daman, aja dewek dia. Ini lagi nih, gitu. Jangan orang aja, jangan orang aja. Cara bisa menggending, gitu. Arjo bisa, Ji? Bisa. Coba deh. Sana maju. Hah, ini jangan barong, nah. Ini barong jelas lah, kotak. Mana tuh yang barong? Eh, santian, Bajin. Hah? Santian. Santian? Aku meni sih bisa cuma santian, Bajin. Ada masalah. Eh, ini. Nah, ya semangat artinya. Liuna keraun ini. Bersemangat. Pesantian, pesan. Ding, dong, ding. Ding, dong, ding. MSi, MPd, DSp. Tadi liu aja, kan? DSp manggo. DSp itu apa? Dosen sampun pecat. Pinaka peneges. Ring sisi kiwa titiang, Bapak Profesor Doktor Insinyur Doktorandus I Komang Tompel Adi Pranawa, MSi. MSi apa? Mahasiswa sing inget. Pinaka, di apa, Ci? Peneges. Ah, cang peneges. Sing peneges, cang peneges. Oh, sing tuh. Nah, minyak ganti. Nggih. Pinaka peneges. Mangkin ring pangwacen durusang. Pupuh sinom. Nah. Pupuh sinom. Sinampura. Ada. Ini gitu nih. Pengaksama. Pengaksama. Swastiastu. Swastiastu. Atur titiang. Ring pamiarsa sami. Naka pamurwakaning atur lugrayang titiang ngaturang pangastungkara malarapan antuk panganjali. Om Swastiastu. Ledang Ratu ngampura. Waning purun prasangga titiang nagingin ayah baktin titiang. Sampun majanten tuna langkung antuk ambek paribasan titiang nglungsur gong rena sinampura. Tuna langkung. Gawe. Mudah-mudahan titiang purun prasangga ngojah mungguing daging sastra. Mangda titiang kabaos kadi kunang-kunang anarum sasih. Yukti melet manah titiang jaga ngaturang ayah kewanten tuna tamet titiang kalintang. Cang awai dah. Ah, pakai gitu. Apa kéwanné? Stop, stop. Saya nak meringankan pekerjaan ci. Iya, dong. Mangda ida dané sayuwakti sauning. Daripada ci kata, jangan udah. Wah, tuh. Jumah ada gitu. Inggih. Encit samrah. Aja ini sekan. Ini sekenan. Ah, betul ya? Arjo. Arjo, Arjo. Arjo, Arjo, Arjo. Arjo. Jalan. Sasana. Nyone, Agung suba ngelah. Jalan. Iya. Duh Déwa Ratu. Tumbén titiang nepukin penyu majujuk. Wéh, bungut léngah. Nggih. Yang kalau orang penyu majujuk, prawadan kenapa? Cang sing prawadan. Mat. Ini gelem pas ajum. Ajum kéngkén. Aku udah ngada nadi betén, mlinging orang ké sugra ké titiang dua orang ibu betén, bapak betén, monto mengerti nadi ni. Mana aja kéngkén. Kemudian ngisi ajum, ngisi matimpuh kéné bin. Jujuk ya bawa biasa ké. Bangun, bangun, bangun. Majujuk. Dah matimpuh, jujuk, boy. Jujuk, jujuk. Wéh! Nggih. Yén ngopo cecang biasa dateng matone. Oleh jadi timbale don sing lupa majujuk. Oh. Ini jadi jin batis nih. Bu, Bapak, sarengé nyingak nggih. Niki misi batis tapi ten. Niki jrijina ampun panggih dia. Mogi pang wénten niki batis ijo niki. Gedé-gedé. Kan mara ya percaya. Iya, iya. Jadi mara cang percaya. Iya, iya. Dompet cenepu entut misi jeriji. Berarti kéné ini berjalan nih duni kan? Sing awak ngomong. Ini awak. Entut magergaji. Iya. Bongol, majeriji. Oh, majeriji ya. Sugra jero gedé. Jero gedé? Mangku nih. Jumah cangé ada nak jelék kéné jero gedé. Ada jero gedé. Jelema romon gedégin désa. Waduh. Aduh, tiang cék dumun. Boyong anu nak kesemel kéné gitu. Sakit wong saya. Kéngkén carané nyambung batis ci kok nyak luung. Nyambung kéngkén maksudnya dong. Cara sok beker megetek tuh langsung mesambung gitu loh. Watan udah pun. Wes? Kenapa sayang? Nih mara romantis. Kucit sih, bangkung sih. Aja beli coba beli mikir tentang ini coba genep cang orang. Apa orangnya? Orang tuh misi jeriji. Tuh misi jeriji. Begitu nih kau nih mesambung, kau nih modifikasi. Tuh sama orangnya. Oh. Gimana gitu? Nih kan rumah aja. Apa yang sengaja? Ayo, brengsek ya gua. Coba mau nih jegek nalo sih coba jelek orang. Iya nak lo tuh harus aja. Aja main ya. Neng mano? Maksud Ci? Anggap titiang mangan antanan. Nah, ini baru bener. Jegeg, jegeg kadi widyadari. Dah. Ganyum manis ngemu madu. Badannyané kadi badan jelék. Mimi, Ratu. Kéngkén, Ratu. Kéngkén. Dadi dini ngejang pau. Wéh, bungut cupit, pepetikan ngajum di balé mana nah? Eh, jangan masa kita caranya jelema sing percaya kan, nenek. Eh, timpal aja sangsaya ke nyi jelema apa sih? Sangsaya engké maksudnya? Nyi nak takut ya asal bo peteng-peteng nebo jelema kéné nak jejeh bo jelema kén sing ngawang. Oké, engké cara. Tapi cek jan. Oh. Né cang ngelah alat. Wah, né anggon ngecek né jelema nyi apa sing. Bapak-bapak, ibu-ibu sareng sami, niki titiang madué alat anggé ngecek nggih, niki jelema napi ten. Nggih. Ayo. Ayo. Nyi, lo? Lo? Lo. Cek nah. Cara sepon. Adi cara mablungsut kéto nah. Sing mablungsutan. Apa? Covid betén itu. Covid apa? Isolasi. Asli. Asli asalnya. Sugra. Jero gedé. Wayah sedot. Tuh, kal tagih, tuh, kal tagih. Oke. Agak ngelénténg tutupné. Apa tuh, Nek? Ngelén. Apa tuh, Ngap? Pusat gempa. Apa cing, Cek? Buka, nah, né ci sing buka, ci tuh. Oh, sing kéto ternyata. Né asli né. Patuh bungut alat aja bungut mangku. Bungut mangkunya kau cek bungut ini ya. Sing engkén, yang penting rahayu aja kena, ci. Minjam kan nasi cang, cang, ci. Asli né. Asli né. Oh, iya, kok pegat-pegat gitu asli? Hidup asli, asli apaan? Asli hidup, hidup. Oh, adi ladang, kan? Bangké barang. Yén nu tut, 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 hidup. Sabetit, bangké. Oh, bangké. Sugra. Ngelah margi. Ayo, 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 ayo. Eh, lu mau lihat, woi. Dija cewek nyonyo misi TikTok. Kau cak nasi. Ayo, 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 ayo. Lu mau TikTok, men. Bakat TikToknya, nah. Sing apa, ya? Tadi nyangkit gitu, nih. Oh, pas. Kipas sing ngempetin tukang. Paling tuh. Oh, es. Es. Iya. Tuh, nek jang itu. Lebihan gaya. Nih, aku. Bang, bang, ya. Sik, sik, sik. Jang, nih alat saya. Meh. Bang tawa, sablon-blon maksudnya nih. Nah, coba, Mas. Iya, tadi ngelénténg. Barang expired. Nih, mana lu? Woi. Ya, biar mulus kan, biar tenang semua, malah semua berbahagia. Kita mulai dengan berpacu dalam melodi. Satu, dua, tiga. Oyong malu. Ci nepak apa? Pak Bunga. Jangan nepak gong. Ci ngudiang? Kecek. Kecek apa limané kéné? Pang sing keles kecek. Pang kanti. Pang kanti ngejer tongkok kecek. Eh, orang busana penyanyi ini, anak ini demen magending. Magending nih. Ayo, magending. Semangat, semangat, semangat. Ayo, magending, magending. Ci bisa magending? Ci bisa magending? Bisa. Magending, magending. Magending, Rai Ben Nani itu. Rai Beni. Rai Beni gitu. Baru-baru bisa ketos-ketos bisa, Jang. Duet, duet, duet. Bisa juga. Bisa, bisa. Ah, coba, coba, coba. Jangan. Katos, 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 katos. Ternyata sih bisa magending. Iya. Oh. Cara ngempuk batu. Katos. Ah, bisa ya. Alih-alihané jani. Katos. Cara pipis logam. Katos. Tekan pipisé jani. Katos. Cara siap kena kaji. Katos. Iya. Cara siap kena taji. Mangan. Tapi mangan ya. Bener apa mangan? Tékol. Taji tékol kéné ci nebak. Siapé tékol. Oh, gitu. Gitu. Cara siap kena taji. Tékol. Tékol. Baongé jani. Tékol. Sing nyidang nyengengét. Tékol. Aget Wayan Bongol sing milu. Katos. Aget Wayan Bongol sing milu tékol. Yén kanti tékol cerai ini yang jaguran kaé. Harus katos baru karo tékol. Cing ini jauh bisa pilihanan. Dah. Ini, ini, ini. Ini, ini, ini. Ini, ini. Raja Jelepe Semen, Raja Jelepe Semen, gitu. Ijo tuh gending Rai Beni gitu. Cakep, Raja Jelepe Semen, Raja Jelepe Semen, dong. Gitu sing. Ini. Coba tiang kepisaga dajana. Nyén nawang ia nyak masilihan. Astungkara, ya sing jumah. Adi sing jumah nyén silih. Makan sing manjile pes aja jile pes sing mah. Lalu jile pes sing mah. Bisa juga. Bisa. Coba, coba. Coba. Oh, mulai, mulai. Beliwan, saya. Beliwan, liwat. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mulai. Oke. Oksigen. Oksigen apa? Cuma ini kan cepok. Once again. Oh, kenapa, kenapa, kenapa? Oksigen, bukan. Mana? Duh, niang panaké lalian, nanging tusing nyidang, tiang tondén kajian. Nah, bisa ya. Apa? Kadén terep makirig, kilometer listriké nyalé. Bis. Makinten tiang menangis, ajin lengis menék durang, minyak goréng masih larang. Ci bisa magending sebenarnya mesti. Adi curhat bungut ci ni. Iya, iya, bener. Sing kéto gending Rai Peni. Iya. Yén Rai Peni itu yén it, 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 it. Oh. Yén on, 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 on. Yén ngis, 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 ngis. Ngis, ngis. Ngerti, ci? Ngis, tiang makinten menangis. Méngkén majalan magaé, motoré sing misi lengis. Ngerti, ci, dong? Pada lingsau. Pada lingsau. Yén it, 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 it. Ngis, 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 ngis. Nah, ngerti, ci? Ngerti. Oh, sing nawang, ci. Cuman bungut kan renyah. Nah, ini bisa. Bisa, ini. Ya, jelas. It, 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 it. Ngis, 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 ngis. Nah. Coba, Nyi, nah. Tes. Léna, kau. Li. Ini beluung. Li. Li beluung. Adi? Li. Li. Li, ini bisa li. Sing, ini bisa. Coba. Cara bisa. Li. Mula anak Bali. Oh, bisa. Demen masih melali. Kemakan bumi Bali. Oh, itu maksudnya yang li, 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 li. Oh. Jadi, coba, Cang, gimana? La. Nah. La. Adi la. La sing apa? Pelak. Oke, bisa, Ci? Coba beli la. Bisa. Ci bisa. Coba la beli. Nih. La, la. Hah? Maksudnya nih, kéngkén? Apa dah, Ci? Coba la. Nih. Maksudnya gendingné kéngkén pang la. La. Bapan tiang mula galak. Oh. Demen melali ke Padang Galak. Neked ditu mesuang. Apa, apa? Apa, Rai? Mesuang apa? Mesuang apa? Mesuang pelak. Oh, gitu. Bisa gitu? Kadang kocok. Coba, Bim. Tuh. Hah? Oke. Adi? Tuh, ngono nih. Ini aja. Hah? Tuh. Ini aja. Kéngkén maksudnya nih. Lo. Eh, beli, coba tuh, beli. Lah. Lah, nengkir. Ini dah jangan ada penginapan. Sebenarnya nah. Maksud gedé, gedé. Tuh. Ada. Tuh. Tuh, kita tiang mula jantuk. Iya, doang ya. Tiang demen jaja getuk. Apa tiang ngidang mau? Apa? Apa? Mau petuk. Oh, mau petuk. Itu sih kena bunyi apa? Oh, iya. Nah, Ci, yuk coba, yuk coba. Ini. Nah, Ci, coba. Iya, Cang, dia si Cang nomor 2, kayaknya nggak bisa. Seken tuh. Coba. Coba. Ini Cang, Ama. Apa, apa? Iya, saja Ci dua. Ini. Cerot. Nah. Nah. Ada, jadi yang kedua kan, ya? Cerot. Ah. Cerot. Tiang meli klepon mekecerot. Sangkala dong timpal kan gending apa nih, dia main tuh? Pengen. Ada. Pengen, ini kedua, nih. Ini kedua, dua, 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 dua. Dua, dua. Dua, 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 dua. Duet. Laguné, laguné Aa Sidat. Ah, judulnya, judulnya apa? Kadung ujan, kadung ujan sih mungkin kita mau pamit nih. Ninggal ben 2 jam kan. Masih kita mulih masih tuh. Jangan sih masih kita mulih, jangan apa motor main. Oke, aku udah jajan udah beli. Ah, ini suba ada tema nu mati. Coba, coba, coba. Kor, kor, korke, korke. Yo, yo, yo. Jeruk. Lambat, sih. Oh, yeah. Ujan balung magundugan ketadong kepada girang jani cang sing ngidang mulih. Kéné suba aketé manu mandi, jadi anak muani tunangan bobrong gati. Tugas nganggurin ibi iluh mapakaian seksi, beli lega gati. Ketuk-ketuk, bayun beli. Maksudnya pakai. Aduh, ada nyaman cang kéné. Iya. Langsung ajak ke Banjar Kukuh. Udah. Suud beli pasar. Udah. Beli lembu, wadah. Apa sugih? Apa sugih di lembu wadah? Iya, mula kali jani anaké buka cai sing nyatu. Nah, gitu. Apa ada, Ci? Bocor. Ternyata hari ini bawa majalah anak-anak. Apa? Bobo. Bobo bocor. Ketel ke bungut. Tuh iya ngetel, Pep. Wah. Hir. Wah. Luh ajak dua. Ya. Ini suba nawang kalau ada yadnya di kayak. Oh, betul. Jani. Tiang nawang mapan tiang nakal dadi pengayah dini. Tanggal 26 koné karyané. Jani raga makinkin-kinkin ngadegang guru dadi suba, nancebang sunari suba, ninggiang sanggar tawang suba, jangkep suba piranti-piranti yadnya mau majalan. Jani raga dadi pengayah, pamonyo man ngaturang ayah. Apa aja kebisan itu? Apa kebisan to ayah pang nyak nyihna yang bakti ring Ida Linggih Sesuunan. Lan jadi dadaban. Dadaban beli. Ratu Rani sami rauh dini dumun titiang sedeng atur ayah menawi ta wénten iwah atur laksan titiang rikala titiang atur ayah titiang saking Lekodong Mas, titiang Tompel, tiang Sengap, tiang Seger, tiang Mabadung. Lungsur mapamit kasareng to wiwit taler seka gong druéné, lungsur mapamit larapan antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Rahayu, rahayu sareng sami.